Aurem nil mani toleng kun kasada ke lem guri paling tivi neba yang si Meghalaya da police ki department da thabak tawirami Meghalaya Saita Parishad ki so asangba member oiri Sinbirwa ja mangya sinbirwa ja mayam pun ko kapil mausari aigi sereng mami tara duptagi humbu phawa khangong de do karam na hokhi bano chehi tara duptagi humbu phawa gi khongchatto karibu tanjakhiba karibu mangjakhiba karigi mangkhibano khangong de do punamak karam na hokhi bano ngang ringe matamsu thot karapagi matamsu hokiduna khangudana jorokledo ngasidi ahan oilagi khangudana jorokledo ngasidi ahan oilagi phibamda ngarang ta covidami chanupa haina karamna oikhibano khangude ngasidi kaurale kubo haina kedamoi hokibano khangude papadagi amu pupu kaurale ahan badadi injerami ima ipagi mathangdadi injere jumleimagi adugi matungda jasingi khangudedo aigidi kanani bikhiba aina di khanjari naha oi haina chahina di haidi gyan ta khijaga nangse asumna asum khanjan naringe khuna khangalaki aimonda han orebudine nahakti kunglamba samlangsu koksilakle numnamak kusilakle nalamba khajaisu mittasu lakledo ano khangude tedongoi hongchiba hajaraba aigi maithong thamba matamchu hongkre aiju hongkre loina adumegi marup mapangsu kayamana tikmangkre kayamana lehori haifam khangde tikam khangdre tatana khanje kuningda ngarangta sanamiramani marup singbuga adubu ngasidi chanbira ihakku senior citizen gi mishingda imo iya icha isu hangjere punamak amutta watana hangjere nuaiba wana horoklabasu loisilakpa matamda nuaibudi changna saga kabaga manido. Thank you. Lagi moirang tim Sobita Ichema Samantha ikai khunna chariba president amadi model ki phandalai biriba wajabusu amadi chief guest amde guest of the honor dice dalai punna makoloina ranga mangda nen sindi ba puti makki mapanda noluk sabagoloina ikai khunna jabotse aigi sairengi mami itihas ki tabunungdagi itihas ki tabunungda mutnaidraba sanagi mayitna iduna thambiramlabani maitei pai pusingi thongna lingje taungamba sakti loinaidraba wari singbul kaya kaya ningsing bidraba ngasigi mirona namsinduna thambikraba tabulumai hangdog lusine koi nahongnana laikang charaba chena singdo mathang laibak chawbi khongchat naidabi anoba kumon he lising ani ga sukna kodmari nang na pubiraw ko anoba jaipa pauje mikap miraw koltana nillaba ngasigi imalay pak manipurgi sakhaw hanglaba laipak proja miyanggi awabasi manhan bikro ne maru phangna mutan bikro tengka phairaba arjun saba he bharat ki charothi nangi longnam chirol gi lalongda ima lauraba kham theng waraba kangkhong chairaba janghai uhedraba laibak thibi ima pokna pam manipur gi satam jengli kumai oina prithvi gi laiba kaya kaya na he ityas nang tani ko lengdana sakhi oi ko akhang kanbi khongbam chetpi ima nangi namon singna lep ine thongna phana lanpham mayaida kathok patana mathaudang oijarba napari singna ima nangi damakta ingat pu balidan tauri he laibak chawbi puknapham ima manipur momon minok kauja thrabi namon singi maithong da sintharba mitogi pirangse teithok piunge amuktangi imagi nungsi heiraba khutsa singuna pina biramune mutnaidraba sagi losing maira ngalan biramu manga malenda mutpanaidana hapiunge chokthabanaidaba thona pangal napari namon singi thamoida anoba kumol jaitbabi nangna pubirau ko imalai pak manipurgi joy dhani langam kholao nilhaul biune malen sinba thungna cinglon mapan wang madagi ngaijari ne khonjel do tajage napa singja jaina imalai pak manipurna jai phare pomna mapu hana thagatsa
Damium Bidit Kumar Iyambabu Sayeng Tibinaba Injury. Ay sayang di Changi ba amasung ay hani may punjari. Lambi sitayda ahal oiraba pijet bigay selaba Changi ba amana sel ni ama mang amlaga acat awok tagi. Hingana bagi timbang biu haiduna ni wasi matam amadadi matu masasina asubna pangan sorok laga mayum lagi tahu pirekani kalam dabani. Laisawi maca chaubi ahal asibu mapa mali haiduna mapum kausi harauna ngam jawal patara tembang sel happy lam laga ahal asigi asa kaphara su lening duna kekel tamne sakhi aina inghalangi babakak maca mau oina mobile lagi isai tara tara duna nakongda ahal sigi nak sangsin duna minung si jaw da ba nong le nusit kum sel ni pukham kaukhai duna kaukhai ki butan natana football kau kum kausin biki pangal chola ba hal duna kaya wana khang ki pirang sintha duna kap ki maduda aina aiti akan mani khanan noksa ki panglap latana aya sel tana isai tana mobile lagi hamduna jengki sangni ba dupu chaubi lalaga sel ni pukham duda changji khara lemai da chathai bodu ngat biduna sel ni pukham duda hapin biki ahal weraba sangni ba tharo maro onduna khangi bodu sikhat biduna phaman biki aduga nusina Sayom handok tuna ahal adu da imbiki mabuk thanna saki mabuk thalaba ahal adu wadi ngandana mapi thaki harau bagi panwal lomduna aduga chawina pabung nasa sintha silangba chaluki gi haram laga chakhi bada changni bana jengduna lehori mit kutana asomna abuthoi chauthoi henthoi mangol chau marang chau amu chau namjak mo jabal pa amam ta werbasu changi bad temang filami Mapa amaga macanapi sahi taruk surbi amasu laktuna changi bagi manakta leperaga papa changi basumi ni ma king mana loire papa gi kosi pibiramo mapa na piki nusina su singiram ki meyam na asuk nusina tawriba changi babu ai tom tanani changi babu taki tawena tawriba ma di natramioi ba aigi tha ahugi mamangda laikiraba pabung ni saktam manba pabung gi nakta sangsinuna nasa lanjare iral ngapiu haijari aigi itauda changni ba haluki bana maklang nikhi sial gi pukam konsinduna tasinduna laiki natte atum tobigano pabung nasa lanjare jengu pabung nasa gi miru sinthaiba pirangse nasa go amutari ngapiu ngasi haiba numisitagi nasa gi sangai da chalasi ipa sakna seba tawjaragi ahal oiraba changni ba kadana su asumna hairamba laikiti ngasi di kaya da nusiraba mikupno ai amasung changni ba natraga changni ba amasung ai mapa masagi mari amana chena punsilabani koromya ahanbada lamdam asibu konbi ba ibuthaw bendaw anibu koromjari ngasi gi single laba saying saidin nabagi numit asigi laisling sinbiba oja sinbu hali tara nabuk koromjari aduga maya mamanda leideba oja sing marumapa silina kuno makusila ai saying di mami laira bi leiba kizu koina saturaga pothapam khaidagi khaida sabi thawaigi leirida nangumbi ama haikol leikona leitingi bi taibang kukingi sumali bi sanja phamni aigidi ima aroi bakainaramdai mikupta hairamgani naphamda aina amamba marakta sangkhinu mangkhinu ko thadoklaga na chabu dinosaur matawna kaidawhangla sakhibasu jai aihak leibiu nandi lengdana mapuk kaya sayondoraga halakpada amuk mathangda sanjapam leifam leitaduna kangauna na karamba phibamda nangi loinabi na taroi phekol leikona kadaida makhoi busu pamujai nungsijai leiribara nangumbi malengda adunani tattana soleba lairabi leiba kizum nangdi taibangi mangalni tingbang bagi magunbu saitharibi malem asibu phajahanbi ngasigi amamba marakta thirakli toina kauduna nangi imungda mangonda khurumjari na taroi kaya dasu
ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤ ꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯌꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯁꯦꯕꯥꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯑꯩꯕꯤ ꯊꯥꯕꯝ ꯙꯤꯔꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦꯃꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯁꯩꯗꯥꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯗꯥꯏꯁꯀꯤ ꯐꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ ꯆꯤꯌꯔ ꯐꯝꯕ ꯄꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯁꯤꯇꯥꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯂꯩꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯇꯥꯅ ꯔꯥꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯣꯏ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯂꯤꯒꯤ ꯌꯋꯥꯕꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯕ प्रजागी वहीबु उना वनाना नोमजबगु ममित्त उरुबदो ओइरलेदो ngasidi leibak bato ani subada amaga thamjage soibhotagi wahan thok ukraine nahak garigi misal kaple karigi ban top langsile yan nai singi imai choraba lasingna samudrogi imai parba malem na tamjaningai oiba wakhalon sudai leiteng li bahasang kaya ki maton da yawni mafire nahan na bo atum tangnabra malem na tamjana phom ama purak phangam ngadi karamna tunggi mirol na leinaga ba sana hawga ba sana lon asigumba wakhalna sana hangadra sudai leiteng laga perak maton da lepli ba mahakna asigum laba wakhalon kaya si karam da sagalagno singli da seli ba ina na praga thamoi nungi seng da ba ina to galabra ni ma matuklaba tukso moba jeu jena gawati de laibiri ba wala mondai hokiba mama sedang pabina ba akwai maitai ne akwai asange maitai haiba isai maya gadu koi mama na iraga manipuri waja singa compose to ga saksha bani mama bu sakang masama pijeri angada masigi ipam moderator amadi daista pamidi bachi guest amadi guest of honor angadi kugi ai bising punaku ai rokna khamjari ai na patagadra saile masigi mami lan simitei pukling so matan pandam so matani lat mong da lat sanu kana mana khona kana mana cycle na kana mana kari na kana na kari khalaga lakpa winning mo isanu kai sukai ki winning mo isanu kai sukai ki thunpham de matani umna ma kai khoi ni lan simi de gi sukuni sudawakani gurjadon sulakani judiciary sudawani bin sulekani arjun suten kaplani isna sumateng panglani kanana kari tawge haina lakpa winning mo isanu kari sukai ki thungkham de matani umna ma kai khoi gi lan simi de gi sokna si hingna bagi lan alei be kulai pa angam ma thona puthokna dai jablam sin tawna ngam jaba pangal sidina na mana hai jaba mongda kanana kari tawga phari ba winning mo isanu kari sukai ki thungkham de matani umna ma kai khoi gi lan simi de gi mi malak mi gi bom EP balak padi I chupa mapu saraga huran ba sudana manalo tausinna ga higwai wa supa noksinna ga lonam to ba jawdi ga jung da patha bi boring bo sanu kari sukai di thungtham jema tan onna mo kai khoi lan simite gi ngasi hobalan ayeng loyoi kayani kaya kuin kana haiban di changlaba di hanbeyati jati wa phani jati kanana je kanana sel kanana pangal kanana losing kanana thawai pine mana angam kanana kari piraga phariba oningo isanu kari sukai di phum de matani umna ma ekhoi gi lang simite gi ngasi ahanda aina nipa mapu amadi ba kai so damu amadi manga amadi ga jasingo aina ahana mutada iko na konjari egi sare ngasi hani jabanati uji ka aina
ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯇ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ मालेम असिदा अचचता कयाना सरुक जानी खरना कपली खरना नुगली ईश्वर न सेम थौजाली ngasi haiba numi kabu namloi ngasi haiba numi thank you Tunglabi Akelabam Rojeshwari Kaushenjari मैं तांबल भी ओजा से Akelabam Rojeshwari ना इको अवधि मखारी तांबल भी ओजा लाइन जे जन खुदी मुकुसु इको ना करूँगे ngasi ina thuja gadaba sari ngasi ai isabang nei jamani lan gi basoi ki bakaya jaw basu dolaba nanaw khanna ngakti gani ai seren haujarage makeup thogro anauba asa anauba jening hulliba naharun mapi mapa riba akal thau kayana Sangat piu, sagat piu, thona piu, sakti hapiu, maliam sin matuna, salan piu, mangal piu, tum nalairu rawa mapi mapa, akal thau kayabu, ngasidi, makeup thoglo, Haurak libana haron simbu, Panggal thona hapiu, akal thau kayana lucing biu, Chillaba kaya bukai tokpiduna, Tungi jumi wai haugadaba na haron ikhanduna, Nacha na chuchimbu, Amatta oibagi liyeng jimbiu, Ima amattagi machani haidana taklasi, Nikap thoglo. Tuksom Nolini Kumar Singawon Hisam Takdi Lengbil Payababu Sayyideng Untung Lang Topin Evan Nolukshari Nusi Thoidi Aining Singli Mana Nong Makap Kiba Hindu Jignan Ai Kautri Mana Haiti Mana Shibada Lay Mana Amatani Kapiu Ko Mong Kampu Ai Yamnawati Cell Phone Konjanta Namagi Piramlu Tekopi Adubu Magi Aseng Basatan Budi Pukidri Ngasi Thawa Video calling natin. Ngay ibani matamdu mana ay ginaktak lang kadaba. Hihi. Andra asing badi takokloy kanada su maga ay gagi aron bat maributi. Loy namak thokhiba ngaktani wakul gagi. Poloy dadi khangawre magi poloy du nusi thoigi. Loisenjan. Matanda sidi ai isagi saydeng amsang patokshage aigi saydeng giming nongmai amasong basi aikoi baba koina thanga lakai koibada kunja kauduna chatlami hai leirak pongsang koibada basi khongdana koirami hai thiengba nganbagi wahang leiramde hai meragi ladik taba meragi posei khranba hu thangwai puduna ipong phongna chatlami hai Pakang leisabi punamak hauna dana chatminarami hai apama posak tu mapuda hairga laurami hai haujiki hingon chongsilaga hangam phadigom phoidat pasi nate hai Pakang su leisabi su isam samnarami hai mabung mapagum loinarami hai laisang wai taiba Krishna janmagi likon Lokthop lokoi jaudana isam samla paktoklami hai ahing chupa mai khong labasu nongsi ba isai walang kada lotuna thamlibi nongsi kanagi khudolno bilasinegi isai thajamabu pamjaruba nongin magi marala nujanambu nongsiruba pakangai ki irala nujakanagi senglono paima puning nungole kunjamala narakta sapi ngaudana kian khare launambi nangi senglo uruba aina laleko nangi maithong urubada sajibu gulab na ikai jabeni asini changba nongsi ba isai haujik matamgi jengjanggi isai se natte ha khoirakpa irel omanglai khuramba chatbada nomai jing homda khuram nami hai
ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯋꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯒꯤ ꯁꯨꯞꯂꯥꯡꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯡꯅꯔꯒ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯂꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯒꯨꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯇꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯎꯔꯦ ꯖꯨ ꯕꯣꯇꯜ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯣꯔꯠ ꯀꯆꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯏꯛ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯐꯧꯕꯨꯟ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯀꯪꯄꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯀꯥꯡꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯇꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯕꯒ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯣꯕꯣꯛꯇ ꯆꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯙꯣꯂꯣꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯣꯡꯂꯦ ꯊꯥꯕꯜꯁꯦ ꯄꯨꯡ 12 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯣꯟꯊꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯤꯗꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯉꯟꯅ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯕ ꯍꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯎꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ